Mo ani mag-walking nga daghan kag dala. Unsaon man eh? Mo ani mag-walking daghan kag dala. Ha? We're here in Sir Sanford Fleming Park. Mag-walking daw mi kay magpakuan sa amuang mga kuan, mga fats. Paligon sa mga bukog. Chris, gadalo gadala-dala mo kada Chris. Ha? Ano yung sakto nga bagi at kanang kuan kay mag bit-bit o bato kita sa unang jogging tayo bit-bit mo bato. Sige. Saka dira. Gusto, kabayot. Dagko ka ng bato, Chris, ha? Sige, pagkantaw, uy. Ito yung daagianan. Bye-bye. Nabidris kalasangan. Abot kay sida yun. Kami, manguan may, manginasmig, kinason, dagat. Na si Chris Ivan, nag-vlog basket. Squirrel. Uy, mabangga. Ginoo ko nimo. Puri dia squirrel. Nice squirrel. Where's the squirrel, Dad? Where's a squirrel? Yeah, let's go. We're gonna find another one. Abot ito sa moy, dagat, manginasmi, o kinason. Na, nagdala si Chris Ivan og kuan kanang basket og kanang yang toy nga damkar kasiglan. Nawala na. Ulian akong sipong, Dad. Na moron, Oh, mau na ni Ron. bit pa more. Makauli lagi og kuan, Dad. Basta mag kuan ka ng fresh air. Ay, anha dyan na ng lisod-lisod, Chris. Ano siya? Tanawa ko. Isa gamay nga ko ano lang. Na, dire ka hapon. Bugnaw na bitaw. Kaya pag hinay, be. Bantay, magdagandag bantay. Tapakugos ka unya. Huy, mag-walking na ta, Chris. Ano, gadagan man ka. Wala yung magbalik kay ano din. Na. Ha? Na. Ano yung daw? Na. Dako, anak. Wala na ito. Mahagbong ka, ha? Pagtanaw ba siya mo? Chris, pagbantay ba? Mahagbong siya, Dad? Follow daddy. Look. Look in front of you, not on the side. Wala yung nag-walking ka ng ari. Sayo-sayo pa. Ay, Lukso na ay. kuha na mga buwan na. Oh, nawala. Oy, Sakitin na, Dad. Sakitin tuhod, Dad. Kuha, Dad. Bing, bing. Sige maglingi. Nagyud sa, napagyud sa. Napangs. Part of childhood. Dahil ka mo. Di ka na bata rin. Patay, uy! Ayaw na. Pagtanaw ba? Oh, da. Duck. Let's go find a duck over the other side. We'll find it up there. Mini ducks day. Oh, tanaw lagi si mo gitumban. Ay, baro na hubog. Kailan kagtuba? Sa Salvador, kailan kagtuba? Ah, sa Pinas, sa Salvador, ha? Kagtuba. Sikap yan.
Go there, that side. Pag tanaw sa imong gilaktan ka. Tanaw. Galingi. Huy, gahangad ba noon? May bato. Girapag na naong ni mo, Chris. Oy. Chris Aiba. Singing footsteps. Paghubog na. Bigyan, bigyan. Salo dati. Tanaw, yan po siya sa tanaw. Oo na. Dara ko, di na mo lisod-lisod. You want mommy to bring that one, be? Ikaw, follow daddy ka. Wala. Ako nila na din. Sigla na ko. Oh. Sigla na ko. Ano ba? Hinay, hinay. Careful ha. Careful. Mas slide siya, dad. Diday siya kabalan. Sinabit-bit ko. Dun sa akin. Ayan, basket. Napakabagay sa mga. Uy, ito ko na. Ay, kay. Tanaw. Chris, makakalakaw. Ito ka, Chris, no? Kag kanang mamirahay ba? Kag mamirahay saray. No. Saka na pod. Hinay ha. So steep. You walk slowly because it's so steep. Ganun paspasa na to nakalakaw ron oy. Ito sa Kamputis. Dili, gali ka. Kan kay. Muhay kay bungtod. Kaya ka na patigilin bungtura. Ito ang bangko. Aron ko pangawain ko katat. Eh basta mga high ka na nandito na dyan yung inana. Pahuwayan na lang. Hello. Oh, sus. Makahagigil ang bato eh. Oo. Oh, sus. Hapit na ka sa imuhang dakanan. Nalayo pa day. No. No, tinang ko ano. Bilugon. You have to walk slowly. Pag hinay ko, Chris. Oh, lapit pa tayo kan kapsalindungan. Atong kalindungan kay. Udah kang ikramo kay. Kan ako tumorta ng dalan. Hindi pa mundo. Puro ni siya gikapoy ay ganina na siya dinagan. So yun to sa dagat. You have to wait. Kaya kaya gapa mo ato nag. So sabat ito ko siya mata eh. Pagyo to mata. Mulut sa akong pikitan. Wala man siya pupuntuan. Sanday na kunin yung tiil. Namnagan ng mga pato daron. Ada ni ra photo. Hindi pa. Tuyok pa. Mga pato ba? Dira man siya tiglabayag pato. Oh. Okay, go. Naga na ron. Say hi. Say hi, Bibi. Ayun, dak. Say hi, Say bebo. hi, Doc. Say hi, dak. Ay, dak. Bibi. Tara, oh. Oh, there you are. Careful, careful. Oh, they're swimming now. You mustn't be scared. You scared them. Dili kay wala. Wala may ihaw kay. Wala na kaon. Daw kita dili dong. Oh, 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 oh.
Ay, dili. Stop, please. Rigo. Wala, di. Sa tuwa pa nawa na. Bay ni siya. Leg. Alik. Why, no, ha. Dili mag-swim, ha. No swimming ka karon. Kaya layo kang hikanan. Sige, apit na maigo. Hinay, oy! Dili, dira. Dito na, lalayo. Murag hubas siguro karon. Kaya nang dakoy ko. Wala nakabuo. Guys, no, ha. Dili magkuhan sa water, ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10, 19, 20, 21. Ay, ihap-ihap siyang dakno. 22, 23, 24, 25. Wala almost 30. Dini ko buo. Biniunis ko pa ni sa tuan. Wala na. Lugar na di. Usap. Parisa na plato. Oy, dad. Kuha na, dad. Ivan. Excited siya, dad. Flying duck tree. Asa, ano man sila mga itlog ng daplin? May magpabungbuang ni Dakpo. Nagpalang gabi eh. Grabe na pod ma. Grabe na pod ka. Dili lagi mahikap og tubig. Dad, kuha na sa good siya, dad. Miss Ivan. Wala isudan. Let's go na. We need to go. Let's go. Dakpo. Say bye-bye to the ducks. Bye. Bye, ducks. Ina. Bye-bye, duck. Follow na ni. Bye-bye, duck. Wala ibukil mo ba, duck? Oh, careful. Oh, hinay. Danay. Uy, di ka na siya. Oh. Daghan yung gimmick, eh. Oh, what's that? Awadan. What's that? Oh, wow. Nagkakaktor, eh. Pag ito lapit lang dong. Ay, may ginawan. Nanay will bring that one, baby. Come here na. Siya may yung dala. Dong, pag ito lapit na lang dong. Tatay na ba nito dito lapit? Frog Pond Trail. Ano man na, oh, eh. Utan, oh. We're going to Frog Pond. Yeah. Let Daddy bring it back. Kaya ko rin ba, kaya kong sublas kung ano. Dad ko na, dad. Katek mahagmos kili, dad. Taka na balag. Dan panaog ako, dito pa rin dito. Ano na, bonus ko. Dali may mag-hike. Hike. Hangak kayo. Oh! Ayay. Awi. Wait. It's okay. Asa ba? It's okay. Mama! Sus, ginuot ko. May pagkataas na siya, kakasunis. Later on, magano yung sapatos ko. Kiflat. Dapat yung dili maguna pang kuan yung sapatos. Kuan, sagad-sad. Tuyuon po, tanaw na gulang nilaksan. Magdigamay lagi ning kuandre sa dalan sa.
Ay, sus. Unsa na gud na, Chris? Ano siya mo agi anak. Sa good food man niya, magnay bato din mo. Look, what sound is that? Huh? What? Basta sa kulbit ang hinay, 15 minutos na. Hi, si Chris Alban. Katuwa na ta, Dad. Hi, si Chris Alban. Hi, si Chris Alban. Gani, ulit ako ano eh. Water, water. That's water. What's oh no? There's no fish. Sumpay sa linggo la. Hmm? Ano nga, ayan, linggo pa. Dito pa dalong? Pupunta ka na man dira? Oh, oh. Ang gunigod, oy. Ay, ako kay. Careful, good mag-walk. You have to watch your steps. You hold daddy tightly para dili mabubo. Come on. No, ito na, baby, oh. The squirrel is eating, baby. Did you see it? Tara, dara, oh. To. Oh, on the rock. Tara, oh. Under the stone. Ay, iya po kung sa lipdan. Over the stone, over the stone. Say hi, hi. Ay, iya po ko. Say hi. Ay, squirrel. Nah. Now let's go, okay. Bye-bye. Nag-eat na si squirrel. Nakita ka squirrel ba? Bebe? Kita ka? Makaraan na kami mga kahuya ba? Ay, padulong to, Dad. Hindi, wala. Frog Pantrail. Adventure of People. Ay, nandiyan na, nadudala pa sa iro ilahaw. Dira dyan sila ng kagmay kagkuan ba? Suok-suok. Birds. Kapoy na po. Ha? Where? Where? Up there. Ah, it's there, baby. Ah. It's there. There. Up there. Bird up there. Say bye-bye. Kus pasa po din niyo ba? Padong anak kapoy. Bukat ang tiil. Bukat ang tiil.
Kaya magpakubos na ron. Tapoy na ganit ko. Nanggat na ako pa. Ganun, nagpapagay ko ganun na. Nagsimba. Saan na lagi tanaw, Dad? Ha? Tanaw po. There is something there. Saan lagi tanaw? Yeah. Watching the woodpecker. What? The? Woodpecker? It's right there in the tree. Ah, okay, wow. And it pecks in. There. Making their no, it pecks into the wood and it gets insects. I know. Come here, come here, come here. Kani bitaw siya, kani siya nga tree. Oh, kunin ka na, taras ko na. Oo, tara. So nice. Eating insects na. Anong kamot? Ang pangalan kay Juan Woodpecker. Woodpecker na sila, woodpecker. Dagan na sa tuan. May magbuhat na sila. Yan na, ma-enjoy na sila ganyan. Lantaw-lantaw. Nice, oh. Patay na. Na, pakugos na. 20 minutes na. Ganito, ganito. Layo-layo para ba to? Aguro! Aguro! Balik ka dahil. Tuyok na ta. Tuyok ka dito. Gusto ka pahuway pa, Dad? Tuyok na ini. Hindi, jogging ko din. Hindi na po, bumalik ka. May ako dala, be. Jogging ka ka. May naidik dito ng jogging. Pero mo nagdool-dool na lang mampud to. Tuyok pa pa. Katunga pa ta, Dad? Ay, malak ko mag-jogging na kambing na. Bato na. Follow nanay ka. Oh, nanay is running. Oh, go. Follow nanay. Go. Let's go. Let's go run. Let's go run. Buta siya, Dad. Yeah, go. Yeah, let's go follow nanay. Let's go run. Huh? Come on. You don't want it? No. Why? You have to walk, right? You're big now. You're not a baby anymore. Oh, Go, go. Follow nanay. follow Nanay, go. Let's go to Nanay now. Let's walk. Yeah, let's go run. Let's go run together, baby. Huh? I don't want it. Pag-share eh. Kung bike to Sharon, lipay kay Sharon kay na ay nagagkuhan. Daghang bato-bato. Iyan ligsan-ligsan. Mag-bike. Let's walk na. Agaray ka. Kuya ay. You're tired? Are you tired? Bibi, let's walk na. Come here. Huh? Come to mommy. You will hold daddy and Hold mommy's mommy's hand. No, kakaro. Sige na, hold mommy's hand. Ano sa'yo, meow ko eh. No, dog. You want to drink your water?
Here, you can drink water. Swallow it. You can do that only when you brush your teeth. Huh? Asa nakatos nanay? Parang ako din. My hands are full. Baba ng daddy. Baba. Baba ka ng daddy. Baba daddy para kuam. Ayun ang kilisod. Manggunit siya. Hindi ko nanay una-una man. Now let's walk. Yeah, we have to find Anita. Let's go. Let's walk. Now let's run together na. Let's run. Come here. Yeah, let's go. Let's run. Diyan matalo-taluan. Dili na ito mag-walking na. Dili na ito mag-play. Okay. Dili na ito mag-walk. Huh? You're not a baby anymore. Right? You're not a baby. Are you a baby still or no? Huh? Daddy's asking you. Are you still a baby? Huh? Doon naman dito. Lang sa to dad. Papatod ay. Okay. Kiss daddy. Kiss daddy. One more kiss daddy. One more kiss daddy. Kiss daddy. Kiss daddy. Kiss daddy. Buti mo Chris. Haman na naman si nanay Chris. Wala na si nanay. Ay, pero precious di pa palit naman ni mama. Pang jogging. Di mo siya ganahag na ikuan. Sakit na sakit pastiin. Kung ano yan. Di mo siya ganahag na ay liston. Pang jogging ha. Di ka siya, magpapalit ka siya ka na walay liston. Sakit na pastiin. Jogging ka na. Minipis dito. Maalag ko am. Tae. Lupin. Wala lagi si mama. Ha? Saka to siya nilipot. Pampuy na yan na, no? Dad?
Init. Tagam. Init, Chris. Baba. Nah, let's go. Doon naman ta. Hold. Hold sa neck ni Daddy. Bang patay. Yate, si nanay mo, galingkod-lingkod na. Ikaw, guto nanay, ikaw. Guto nanay, nanay is there, oh. Dadan. Asa mo ka? Bibi! Come here! Dire ka lingkod, oh.